Zoo na cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, ntawm no tab tom taab tus YouTube tshiab tshiab ntawm no coj los tso rau ntawm no, nej leej twg yog hais tias ho los mus ua YouTube tshiab tshiab thiab xav kom nej ho tau phub tiv tas no ces nej ho tuaj sau ntawv tso tseg rau kuv, nim no kuv mam los saib nej cov ntaub ntawv kuv mam li ho tuaj nias pauj rau nej na. Es yog nej leej twg uas tab tom los mus ua YouTube tshiab tshiab es neeg tsis tau nto, xav kom nto sai, los yog xav muaj phub tiv tas xoj siab deb thiab, es kuv kuj yog los taab tau ib tug YouTube tshiab tshiab uas nyob rau tam sim no no thiab, es kuv kuj yog xav kom nej los tiv tas kuv thiab. Es thaum nej tuaj tiv tas kuv lawm no ces nej ho sau ntawv uas cia, es tom qab kuv khoom kuv los saib nej cov ntaub ntawv, kuv mam li nias uas tiv tas rau nej na, es kom nej tau phub tiv tas thiab es peb sib pab sib txhawb mus kom uas nws nto ib phav phub tiv tas thiab plaub phav xuab moos es YouTube thiaj li khib nyiaj rau peb, peb ua mus lawm thiaj li tau nyiaj rau yav tom ntej na. Yog li ntawd kuv kuj yog los hais tso tseg no xwb, es leej twg ho tuaj pom no los sau ntawv tso tseg na, kuv mam li rov qab teb nej rov qab rau nej na.